Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten pour sa Vandredi le 26 Zanvye 2024. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Plizyer proze baraz ros in konplete dan serten landrwa lo lakot Praslin, kot ti annan lerozyon e domaz lo semen. Sa zis en zour apre vizit ki Prezidan e Vis Prezidan in fer lo sa zil. Prezidan Ramkalawan in partisip dan Forum Lafrankofoni lo tenm lalit kont koripsyon e pour latransparans. Bann lasosyasyon i ganny loportinite pour re-anrezistre ozordi dan en port ouvert ki Biro Rezistrar Zeneral in fer pour fasilit prosedir pour bann lasosyasyon vin an konformite avek Lalwa Lasosyasyon 2023. Komisyon Reveni in lans en komite teknik pour ladwann ki pou analiz bann defi rankontre dan lenplimantasyon bann regilasyon e polisi. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Swivan vizit ki Prezidan Wavel Ramkalawan e Vis Prezidan Ahmed Afif ti fer Praslin Mardi, travay pour enstal baraz ros e evit plis lerozyon Anse Marie-Louise ti konmanse son landmen Merkredi e terminen yer. Travay pour protez lakot Anse Marie-Louise e osi koupe ou derasin pye dibwa ki en danze pou konmanse sa wikenn. Konsernan baraz ros, toudilon semen Amitié ziska Roche Corbizeau, kot lerozyon lakot pe kontinyen andomaz semen, travay pe progres byen e i devret konplete pandan wikenn. Dan en kominike sorti biro Prezidan, Prezidan in eksprim satisfaksyon anver travay sa bann kontrakter e avek tou lekip lo teren Praslin ki'n fer zot mye pour fer sir ki travay dan diferan landrwa in deroul dan en fason efektiv. Prezidan Ramkalawan ti envite doner virtyelman dan rankont ki Sekreter Zeneral Lafrankofoni, Louise Mushikiwabo, ti organize yer. Sa konversasyon frankofonn, parey zot in apel sa rankont, ti deroul kot headquarters Lafrankofoni, Paris. Tenm sa rankont ti lalit kont koripsyon, travay pour en gouvernans entegre e dan latransparans pour servi popilasyon. Apard bann sef deta e sef gouvernman ki Paris pour sa rankont, lezot reprezantan sorti dan 88 pei, an kontan Prezidan Ramkalawan, ti partisip virtyelman. Dan son diskour, Prezidan Ramkalawan ti koz lo koripsyon ki egziste preski partou, ki swa dan bann pei devlope e bann ki ankor pe devlope, e i ki dir i tous tou kous sosyete. E Prezidan in partaz leksperyans Sesel dan lalit kont sa fleo. Dans le cas des Seychelles, nous adhérons à l'agenda 2030 et nous sommes parties aux deux conventions précitées. Nous nous sommes inspirés des trois textes dans l'élaboration de notre loi contre la corruption promulguée en 2016. Cette loi, qui est notre principal outil juridique dans la lutte contre la corruption, a été amendée en 2022 pour être alignée sur le code pénal, la loi contre le blanchissement de l'argent et celle contre le financement du terrorisme. Sous cette loi a été créée la commission anticorruption. Cette loi est le résultat d'une volonté politique dont je peux fièrement dire que j'en suis l'instigateur quand j'étais encore le chef de file de l'opposition à l'Assemblée nationale. Cette volonté politique émane du désir pour le changement politique exprimé aux élections d'octobre 2020 qui ont renversé l'ancien régime et m'ont porté au pouvoir. À la faveur de cette marque de confiance de la part de la population qui nous a propulsés au pouvoir, mon gouvernement a mis la lutte contre la corruption au centre de notre action. Et c'est pour cette raison qu'aujourd'hui, au niveau de l'Afrique, en ce qui concerne la perception de la corruption, les Seychelles est en file de liste. C'est dans ce contexte que nous avons amendé la loi contre la corruption en 2022 pour la rendre plus efficace. Dans ce nouveau climat politique, la Commission anticorruption a mené des investigations qui ont débouché sur l'arrestation et la détention de plusieurs hautes personnalités liées à l'ancien régime dans la plus grosse affaire de corruption du pays, à savoir le détournement d'une somme colossale de 50 millions de dollars américains. Relasyon ant Sesel ek Lenn i kontinyen agrandi dan plizyer domenn. O Komiser Lenn pour Sesel, Shri Kartik Pandey, in fer sa deklarasyon pandan en seremoni pour mark Lazournen Repiblik Lenn ozordi. Sa aktivite ti deroul Palais des Sports. Letan i ti adres bann ki ti prezan, O Komiser Pandey in fer remarke ki Lenn in devlop en kantite e ki zot prezan dan preski tou aktivite. In osi koz lo bann lakonplisman ki annan ant Sesel e Lenn. Se O Komiser Lenn pour Sesel, Shri Kartik Pandey, ki ti fer flote paviyon Lenn, ki ti swiv par zot lim nasyonal. Letan i ti adres bann ki ti prezan, O Komiser Pandey in koz lo bann lakonplisman ki annan ant Sesel e Lenn. Sa in dan diferan domenn, tel ki lasante, sekirite maritim, parmi plizyer. Based on the ideals of security and growth for all in the region and India First policy, India and Seychelles cooperation deepened in the areas of maritime security, capacity building, health, education, development partnership, and people-to-people ties, among others. Main highlights of the last year was increased political engagement, and one of the most substantial visits was the visit of the Foreign and Tourism Minister of Seychelles, Minister Sylvestre Radegonde, to India. As part of the visit, MOUs on continuation of the very effective high-impact community development projects and cooperation in the field of youth and sports were also signed. Other important visits included the visit of the Minister of Blue Economy and Fisheries, Mr. Jean-François Ferrari, for the India Energy Week, and the visit of Minister of Agriculture, Climate Change and Environment, Mr. Flavien Joubert, for the sessions of the International Solar Alliance, all very substantive agendas. Given the deep and cordial ties between the two countries, on the request of Seychelles, India did not hesitate to provide an exemption for export of 800 tons of non-basmati rice to Seychelles, thus strengthening the food security of the country. O Komiser Pandey in dir ki Lenn, ki annan en popilasyon 1.4 bilyon dimoun, in osi evolye e prezan dan diferan domenn. India has remained steadfast to the values that bind the nation. The last 74 years of the Republic are a testament to the rise of a determined people. The last one year has been even more special. As we all know, the Chandrayaan successfully landed near the south pole of the moon, thrilling and inspiring people the world over. The Aditya Solar Mission, launched in September 2023, has positioned itself at the Lagrange Point 1, and in January, it has started undertaking comprehensive study of the sun. Economically, India has remained a beacon on the global landscape. India has been successful in pulling more than 248 million people out of multidimensional poverty in the last 9 years. India is already a 3 trillion economy and confidently treading to the next step, becoming a 5 trillion economy. At the same time, India has never been an inward-looking society. India has contributed to global peace, security, and prosperity, and always shared with the world, especially the global south, be it vaccines during the pandemic or humanitarian assistance at other times. Under the leadership of Prime Minister Shri Narendra Modi, O Komiser Pandey in dir ki relasyon Sesel avek Lenn i kontinyen agrandi, sirtou la ki annan plizyer zenn ki pe partisip dan diferan aktivite ki pe fer Lenn. Bann lasosyasyon ki anrezistre, i annan ziska le 16 Fevriye sa lannen pour zot re-anrezistre, sa pour fer zot vin an konformite avek nouvo lalwa lanrezistreman bann lasosyasyon ki'n vin an fors depi Out lannen pase. Pour ankouraz bann lasosyasyon pour vin fer prosedir pour re-anrezistre, seksyon lanrezistreman dan bann lasosyasyon dan lofis Rezistrar Zeneral in organiz en lazournen port ouvert kot bann zofisye in osi ed serten lasosyasyon fer prosedir pour re-anrezistre e ganny zot sertifika konmkwa zot pe kontinyen avek zot lasosyasyon. Rezistrar Zeneral Wendy Pierre i dir ki an se moman i annan anviron 870 lasosyasyon ki anrezistre avek zot, e ladan i annan apepre 300 a 400 ki ankor aktiv. Alors, sa legzersis re-anrezistreman i a donn zot en lide konbyen ladan ki pou kontinyen e konbyen zot pou bezwen tire lo lalis. Sa legzersis ki nou pe fer, ki sa deadline Fevriye la, i pretty much pour nou vwar lentansyon sa bann asosyasyon pour zot vin lo sa rezis anba sa nouvo lalwa. So, napa okenn ekspektasyon pour zot met okenn obligasyon compliance, me zis i pou en lendikasyon sa lentansyon. Me selman apre sa deadline le 16 Fevriye, zot annan 12 mwan pour zot prezan comply avek bann nouvo lobligasyon ki sa nouvo lalwa in anmennen. Madanm Pierre i fer resorti ki bann lasosyasyon ki pa'n ganny sans pour vin re-anrezistre dan sa port ouvert, zot ankor annan letan pour fer li avan le 16 Fevriye. Nou annan bann rankont ki nou pou konmans fer osi Fevriye, kot avek bann kategori lasosyasyon, kot lo la i pou plis osi pour donn zot plis lenformasyon lo lobligasyon. Akoz nou'n vwar pour dir still i annan en mankman konprenezon lo rol avek lobligasyon bann asosyasyon, ki fer ki i kree bokou bann fristrasyon e nou vwar ki i met retar lo devlopman sa sekter. So, atraver sa bann rankont ki mon biro pou pe fer avek bann diferan kategori asosyasyon, sa osi pou ede pour raise sa awareness ki prezan osi standar compliance dan sa sekter osi pou monte. Madanm Pierre i azoute ki rol bann lasosyasyon i enn ki enportan akoz zot konplemant rol ki gouvernman i zwe, espesyalman dan bann aktivite ekonomik. I dir ki menm si zot anrezistre konman bann lasosyasyon ki vin avek bann benefis, bann dimoun ki form parti sa lasosyasyon i bezwen konnen ki i annan bann lobligasyon ki al avek, sirtou sa responsabilite latransparans e rann kont ki i dir i mank en pe. Guy Pereira, Chairman Lagoon Block 5 Corporation, ti parmi bann ki'n profit sa port ouvert pour li vin fer prosedir pour re-anrezistre son lasosyasyon, kot apre ki ti'n fini fer tou bann prosedir neseser, in resevwar son sertifika konmkwa ki son lasosyasyon i aktiv e pe kontinyen marse. Mon krwar i en bon initiative ki nou kapab vini ek tou nou dokiman e ganny sa re-registration process complete all in one go. Nou en housing association, basically nou cater pour maintain sa property ki nou own, i annan 10 unit ladan, e nou annan en executive council ki responsible pour pey bann shared cost, et cetera. Philippe Moustache, Chairman Lasosyasyon Banker, li osi in resevwar son sertifika apre ki'n vin re-anrezistre sa lasosyasyon pandan sa lazournen port ouvert. Kwa sa i bon, i bon akoz la tou sa bann lasosyasyon, tou bann NGO, zot bezwen azour e zot bezwen compliant. Pour ou ganny en rating compliant, ou bezwen fer sir ou up to date with the current international requirements. Mon krwar sa ki Rezistrar pe fer i byen. En komite pour ladwann in formen pour analiz bann polisi ki annan pour fer avek lenportasyon ek ladwann li menm. Sa komite ti lanse ofisyelman dan en seremoni ozordi pour komemor Lazournen Enternasyonal Ladwann le 26 Zanvye. Dan sa seremoni, Komisyon Reveni in osi rekonnet travay son bann zofisye ek partener. Seremoni SRC pour Lazournen Enternasyonal Ladwann ti anime par bann travayer Departman Ladwann. Pour mark sa lazournen, SRC in lans en komite ki apel Customs Technical Committee, Komite Teknik Ladwann. Bi sa komite se pour donn lespas pour tou bann sef diferan seksyon ladwann pour zwenn e diskit defi ki zot rankontre dan lenplimantasyon lalwa. Parfwa petet en lalwa in ganny ekri by the policy maker, e only letan ou pou sey enplimant li, oubyen ou pe come across serten senaryo ki ou pou war petet ladan i annan serten mankman ki anpes ou kapab fer serten desizyon byen, oubyen kapab enplimant li byen to the fullest. Alor la, sa platform zot pou vini diskite e ansanm, baze lo zot lekspertiz, leksperyans dan Customs, nou a kapab vin avek bann proposal ki mannyer nou pou aranze, oubyen si menm i en policy, internal policy, ki mannyer nou pou reviz sa internal policy. Me par kont, si i annan pour fer ek lalwa, as we are only the administrator of lalwa, nou pou bezwen escalate sa kot Trade Department, ki li i nou policy maker, e la ansanm nou pou bezwen al eksplik zot, al zistifye akoz nou bezwen okenn revizyon dan lalwa. Tenm pour Lazournen Enternasyonal Ladwann sa lannen i Customs Engaging Traditional and New Partners with Purpose. Avek sa tenm an tet, SRC in pran loportinite pour remersye sak zot partner pour zot travay e korperasyon. Nou metye konman clearing agent se fasilit lavi Seselwa ki pe enport keksoz dan pei, menm eksport keksoz. I annan sa tranzisyon ki ou bezwen pas ladan. Sa bann dokiman, tire, mete, anmennen, delivre, peye. Nou, nou fasilit sa bout la pour tou Seselwa e fer louvraz Customs en pe pli fasil osi. Mersi bokou tou dimoun ki'n kontribye pour nou ganny sa award osi. Zis montre ki letan ou devoue dan lavi, ou anvi achieve keksoz, i annan dimoun ki pe get ou. Plizyer travayer dan Departman Ladwann in osi ganny sertifika pour rekonnet zot zefor ek dedikasyon. Cindy Blakemore in travay SRC depi 1999 e in ganny rekonnet pour son kantite letan konman en direkter. Mon santi mwan fyer pour en Seselwa e pour kapab ede partisipe pour anmenn devlopman dan Customs e pour pei an zeneral, e pour SRC rekonnet son staff pour apresye pour sa zefor, mon santi mwan tre kontan pour ozordi. Customs i sa pwen kot tou keksoz, be it marsandiz oubyen personn, i antre pour li kapab antre oubyen exit dan en pei. Savedir pour nou kapab, konman en zofisye ladwann, pour nou travay kot ladwann, i vreman enportan, akoz nou safeguard nou pei, nou fer sir ki nou pei i ganny proteze, i reste an sekirite, nou fer sir ki bann marsandiz ilegal oubyen dimoun ki pou vin en threat pour nou pei pa antre. E sa i tre enportan ki fer ki Sesel i reste en pei trankil, ki ganny proteze. E osi, nou fer sir ki marsandiz ki pou detri lasante nou popilasyon i ganny arete a en pwen tre boner. SRC ti oule pran sa lazournen konman en loportinite pour ankouraz tou zot travayer pour kontinyen travay dir e reste vizilan. Dezyenm temwen dan ka mert kont Nicole Isidore in konfirmen ki i ti anmas sa ros ki ti en size kestyon dan sa ka konman levidans. Se en lot kaporal dan lapolis ki atase avek Unit Sipor Syantifik ki pe donn levidans dan sa ka mert. Sa i son dezyenm zour devan lakour. Se li ki'n responsab pour kolekte bann legzibit dan sa ka, ki'n enkli sa kouto ki'n swadizan zarm, bann lesantiyon sorti lo lekor defen dan sa ka Cliff Pillay e osi akize dan sa ka Nicole Isidore. Nou ava rapel ki en serten ros ti ganny met an kestyon letan i pa ti prezan dan serten portre, me prezan dan lezot. Sa temwen in konfirmen ki sa ros ti'n ganny anmase konman egzibit. Pandan sa de zour, sa zofisye pe prezant tou sa bann egzibit ki'n anmase e pe fer sa antre konman levidans dan sa ka. Me avoka ladefans, Alexandra Benoiton, in obzekte ziska prezan tou bann evidans ki'n ganny anvoye Moris pour analiz aprofondi. In baz son lobzeksyon lo lefe ki pa kler ziska prezan dan ki lanmen sa bann egzibit in pase ant letan ki en zofisye lapolis Sesel ti anmenn zot Moris, en lot zofisye lapolis Sesel ti al serse. Ziz David Esparon ki pe prezid sa ka in rezet sak sa bann lobzeksyon lo pwen ki sa enn temwen li pe senpleman prezant levidans ki'n kolekte e ki prosekisyon pou bezwen a en pwen prodwi detay bann lanmen ki sa bann legzibit in pas ladan Moris, sinon Konsekans i pou ki sa bann levidans pa pou aplikab. Parey labitid, Zidisyer in fer donasyon larzan ki ranmase a lokazyon louvertir lakour. E sa lannen, sa don in al ver lekol eksepsyonnel. Pa zis koupab, non koupab, sarz, lofans, ki ou kapab tande ankor. Now hold on and sing. Hold on and sing. A song for the children. Sing a song. Lakoral Zidisyer i sant son versyon Song for the Children, ki son santer orizinal i Oscar Harris. Sa sanson in pou en pti lokazyon kot Zidisyer ti pe fer donasyon larzan ki zot in ranmase zour louvertir lakour sa lannen. Sa enn donasyon in al ver lekol eksepsyonnel. E Sef Ziz Lakour Siprenm i dir ki sa lekol pe fer en bon travay pour devlop talan zot bann etidyan. Nou pa krwar dan dezabilite. Nou krwar dan abilite. Nou krwar nou tou, nou annan anndan nou en abilite ki eksepsyonnel ki Bondye in donn nou. E i zis pour nou tir sa bann potansyel, met li devan. Mon krwar lekol eksepsyonnel pe fer en gran pa, en gran zefor pour fer sa arive. Annefe, ti annan en progranm televizyon kot bann diferan ansenyan kot ti pe fer bann manrmay fer bann keksoz pratik ek zot lanmen pour amelyor zot manipilasyon, etsetera. So, se sa laliny ki nou'n fer sa kolekt zour louvertir lakour, pour nou dan en fason ki nou kapab promot zot e ede pour zot al pli devan dan tou zot bann proze ki zot anvi fer. Lo kote lekol eksepsyonnel, Depite Direktris sa lekol, Michaella Nouis, in aksepte sa don e dir ki sa lekol i vreman apresye tou led ki zot gannyen. Nou le dir zot mersi pour swazir nou lekol, pour swazir nou pour sa pti donasyon ki zot in anmase pour nou. Nou vreman apresye. E rest assured ki donasyon i pou ganny servi pour nou proze ki nou pe mazin plan pour sa lannen e i pou ganny byen deservi. Zidisyer ti osi sezi loportinite pour remersye zot lakoral pour zefor zot in mete okour bann lannen, sirtou pour anim lanmes a lokazyon louvertir lakour. Sef Ziz in la eksprim son swe ki sa lakoral i partisip dan konpetisyon Office Choir apartir sa lannen. Zidisyer in osi remersye bann zofisye lapolis ki ti partisip ansanm avek zot lakoral pour louvertir lakour. E sa ti dernyen size dan nou bilten pour tanto. Mersi pour swiv sa bilten. Bonswar e pas en bon wikenn.